саламатсыздарма, құрметті сайт қонақтары және де мұғалімдер мен оқушылар. Біз негізінен өзіміздің мектебіміздің нағыз жанашырлары ретінде мектебіміздің жеке ресми сайтын ашқымыз келді. Сіз бұл сайттан өздеріңізге қажетті материалдарды және де рефераттарды, барлық іс-қағаздарды осы сайтымыздан таба аласыздар. Және де бұл сайттан сіздер мектеп тынысы атты категориядан мектептің ішінде болып жатқан және болып өткен әртүрлі іс-шараларды таба аласыздар. Біздің сайтымызды егер тапқыңыз келсе, біз оның бәрін өз